mina ja siis oli see Lilleaavo oli kolmekesi, teisi seal me ei näinud, olime kolmekesi ja siis me lõime selle, ma enam ei mäleta, kes selle nimetuse esimesena ette pani, aatevennud, kas siis oli nüüd Aigro endal või mina või Lilleaavo, ma ei tea, oli. Ja siis me Aavud ei olnud, aga meie siis Aigro Endliga samal õhtul läksime kohe ja läksime siis, vaatasime alt, et Vallimäel on tõmmatud punane lipp üles. Ja siis läksime Aigro Endel, tema oli väiksemat kasvu ja tema ronis siis seda sealt ülesse ja siis võtsime selle punase lippu siis sealt maha. Järgmine päev oli uuesti pandud jälle ja panime siis Eesti lippu üles teisel päeval. See oli 40. aastal juunikuuses, 15. ja 16. juunil. Ja siis oli lõpuks oli siis Endel tõmbas selle punase lippu sealt ülevalt maha ja võttis selle trossi ka maha ja pani Eesti lippu üles sinna ja tuli seda varda mööda, tuli nagu orav alla ja vot siis see oli nii kõrgel ja siis Eesti lipp lehvis terve päeva, sest ei olnud niisugust redelit, ei olnud niisugust meest, kes oleks selle lipu seal maha võtnud. Siis lõpuks, kus siis toodi see sõjaväe see suur redel ja siis võeti see lipp sealt ikka lõpuks maha, no siis pärast seda enam ei teinud. Me olime jah kaubanduskeskkooli lõpuklassi poisid, siis kõik läks. Oma põhikiri oligi põhiliselt eesti meelsuse ajamine ja koolis ka ja võtta sihkule ja uurida välja, kes on need kommunistid ja nuhid, kes käivad kaebama. See oli meil. Meie tegevus oli kõik see aeg ikka. Lendlehtede viimine teistesse koolidesse, gümnaasiumi ja mujale ka ja sai panna postkastidesse ja eks see oli ju põhiliselt isamaalised kõned ja isamaalised üleskutsed, et mitte alluda Venega, minna komnoorteks ega pioneerideks ega nagu siis hakati ajama. Meile tuli üks uus õpilane, see oli see Kardi Jüri, kes Paidest tuli. Ega ta oli niisugune salakaval, ega ta midagi ühtegi sõna, midagi ta ei ütlenud, ei selle kohta ega sellega midagi olnud, aga salaja ta urgistas. Ja salaja ta kuidagi, see Kardi Jüri, Aavo Lille perekonda nagu hakkas sisse sööma ennast. Eks ta andis NKVD-le samuti neid andmeid, kuidas keegi õpetajad on ja mismoodi õpetajad on ja õpilased, kes on. Aga teine, kes oli nii päris avalik kohe, teadsime, oli Koovits. Koovitsa Artur oli, eks olnud vist eesnimi, aga Puljaks teda kutsuti, miks ma ei tea, Koovitsa Pulla. Ta oli noorkotkastes meil, kes ta vanemad olid, ei oska öelda. Aga 40. aastal, nagu see pööre tuli, nii ta läks kohe komnoorte juhiks jäi. Ja vaat tema käis, nii nagu mul on ju see Joosepi mälestused, mida ta oma paks raamatu, kus ta kirjutas, mida ta oli palunud oma tütrel üle anda, kui ma eluga tagasi tulen, et mulle see tema üle anda see. Ja nii nagu siis Joosep Allikas ütles, tema käis siis peaaegu iga õhta, kui midagi jälle oli, läks NKVD-sse sinna ja kantis ette,
mida õpilased keegi räägivad, mis nad teevad ja õpetajate kohta samuti. Siis jälle Allikas kutsuti jälle välja ja oli. Ja meie kool tahetigi nii, nagu see nüüd seisab tema kirjades sees, tahetigi 1. jaanuarist likvideerida üldse, kui kontrrevolutsionääride kool. Aga siis ikka lõpuks tuldi nii palju vasta, et nii kaua see kaubanduskeskkool kehtib, kuni 41 lõpetavad need, see lend lõpetab ära ja 41 sügise enam kooli ei avata. Vahele jäi see, et Kardi Jüri andis ülesse EKVD-s, kuhu kirjutusmasin viidi. Ja läks ja võetigi kirjutusmasin sealt ära ja Lõbuben sai jooksuga, Lilleaavu ja Koltsi, Arno ja Saukase lembid võeti kinni ja nüüd Kardi Jüri oli see, kes nad viis ja siin raamatus on ta ise tunnistab ka veel, ütleb, et tema tahtis nagu head teha, et kergemat karistust saada, kui annab üles, et kus masin on. Lolli juttu ajas. 7. juunil oli kooli lõpetamine ja hommikul saime diplomid ja värgid kätte ja oli aktus ja õhta oli lõpupidu. Ja siis, no ega siis ei olnud niisugused nagu nüüd restoranid, siis oli koolimajas, oli lihtsalt morss ja tee oli ja kohv ja kook ja saime ja Alma Tamm, seda vist olete kuulnud, oli tipi see naiskoori juhataja oli ja tema oli lõpuklassis meie klassijuhataja. Ja siis saksa keele õpetaja Tiks, selle ema, korvpalluri ema. Ja siis Reenup õpetaja, Reenup eesti keele kella 2 aega öösi, siis läksime koolimast ära ja Alma Tamm ütles, et nüüd lähme Musumäele, lähme päikesetõusu vaatama. See on see väike Maarja peale üleval kõrge mäe tipp, ümberringi on kõik vaba, nii kõrge, et metsad ei varja päikesetõusu ära. Ja siis me olime seal hommikul kuni kella 8, siis läksime koolimaja uuesti läbi ja siis jätsime head aega ja igaüks oli siis läks oma teed.